Ia, alafai mai i fanuga lelei o lenei taeao fou, manatu foi o lea ua maea ona faalele lupe o le talalelei, ia e ala i le tatou sauniga lotu tapenaina ia e le susuga i le faafeagaiga, ia le susuga Deni Epati, ia ma le Ekalesia EFKS i Saanapu Uta. Ia ua tatou faalogologo foi i le faamanatu taua o lenei taeao, ia a o tatou sauni atu mo le faamanatuina o le 60 tausaga ia o le Malo Tutoatasi o le tatou atunuu. Ia tau ia ina ia tofatu moanaina i outou finagalo ma o tatou faamoemoe, ia lenei feau taua, ia aua le tapenaga o le a feagai ai ma lo tatou atunuu. Foai le mau e tele, ia i lau susuga i le faafeagaiga ma le faletua, ia aua le faafalelemalu ai i totonu o le afioaga, ia ona o le feau ma le galuega a le Atua. Ia, ma seelua foi ma le susuga Pule, ia aua le faatautaia o le tatou Talofa Samoa, ia pei ona masani ai i taeao taitasi. Ia, soifua maua. Malo le faatalofa Fata i lenei taeao, faapea foi mo le faafetaia o le tatou tofi, tatou ositaulaga i lenei taeao. Malo le alafai, malo le usu, malo le onosai. Malo le folau Samoa, toeitiiti lava ta taunuu i le 60 tausaga. Toeitiiti lava tatou taunuu, ia amuia tatou, ia o lea tatou te ola e tatou te aulia le 60 tausaga. Ia tatou manatua nai matua ua afemoe le malaga, ua le tau mai le savaliga i le atoa o le 60 tausaga o si o tatou atunuu. Ia ae malo le ala i lenei taeao. Faatalofa i le aufaigaluega totofi a le Atua, tama o le Ekalesia ma outou faletua. Ia faatalofa foi i le loaloa o le aufaigaluega totofi i susuga i faafeagaiga ma latou faletua i Samoa nei ma atunuu e mamao. Faapea foi le faatalofa mo Ekalesia eseese mai lava i Faauluuluga seia oo i le aufaigaluega. Ia faatalofa atu le tatou polokalame Talofa Samoa, ia po o fea lava o maua mai ai le tatou faasalalauga ma le tatou polokalame i lenei taeao. Malo le ala, malo le folau. Viia le Alii, ia ua pai mai foi le savaliga i le aso Lua, aso Lua o lenei vaiaso, a o le aso mulimuli o lenei masina, 31 o Me 2022. Viia le alofa o le Atua i le savaliga o lenei masina, ia le gata foi i lea, a o le savaliga o le tausaga, 2022, ia lea o le a 6 masina o alu le malaga. Ia a o lea o le a tatou aulia le 60 tausaga o le aso fanau o si o tatou Malo Tutoatasi. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, faatalofa foi i le tapuaiga a Taitai o le tatou Malo, ia, i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia faapea foi le Sui o le Fono a Sui Tofia, ia ma lou faletua. Faapea foi le Tamaitai Palemia, ia, o Minisita o le Kapeneta, ia, o le Fofoga Fetalai ma sui usufono mamalu uma o le Palemene, lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o le Faamasinoga i Alii ma Tamaitai Faamasino, ia, ma le loaloa o le Ofisa, ia, matou te faatalofa atu ma faafeiloai atu i lenei taeao. Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega eseese a le Malo, Pisinisi Tumaoti, ia, aemaise o i latou uma o lo o tautuaina lo tatou atunuu, o le a lava le faiva ma le tiute, ia, faatalofa atu, faafeiloai atu, malo le pale, malo le soifua manuia. Faatalofa i nai o tatou matua malolo penisione le alafai i lenei taeao fou. Faatalofa atu tama ma tina, fea lava o maua mai le tatou Talofa Samoa, ia malo le alafai manuia. Faatalofa foi i le aumatutua ma le auao sinasina i o tatou nuu, ia, ma aiga. Faatalofa atu, ia malo le ala tama ma tina i lenei taeao fou. Ia faatalofa ai i le Mapuifagalele o lo o i ai nisi o tatou matua matutua. Ia faatalofa atu foi ia te outou. Faatalofa foi i le aufaigaluega, ia, o lo o galulue i Mapuifagalele aua le vaaiga o nai o tatou matua. Malo le taputapuai. A le seanoa lava le tautapuaiga, ia, ma le tatalo a le aufaigaluega, e manatu lava e le taunuu manuia ia feau a le atunuu mai ai faatumutumuga o le Malo, ia, seia oo lava i nai fanau, ia faapea foi ana tama fanau i atunuu e mamao o lo o au i ai le tapuaiga a outou. Ia manuia ai feau ma galuega. Ia malo lava le alafai mai i lenei taeao fou. Viia le Alii i le malosi ma le soifua faasoa mai, ia ua ala ai foi i lenei taeao. Ia, faatalofa atu foi i le saofaiga a alii ma faipule, so o se nuu ma so o se afioaga, ia, o faletua ma tausi, saoao ma tamaitai, ia, ma le loaloa o nuu ma afioaga, ia, aemaise foi o tapenaga o lo o faia pea, ia, aua le faamoemoe mo le aso a taeao. Faatalofa atu, faafeiloai atu, malo foi le alausu i lenei taeao. Manatu foi o nisi o lo o faapea ona fai le faamalositino, ia, ua manaia tele lea, ia, aua foi le tausiga o le soifua maloloina lelei. Afe le ta faatalofa Fata i le susuga i le Toeaina ma le Faletua, faapea foi le aufaigaluega totofi a le Atua i susuga i faafeagaiga ma faletua, tatou Ekalesia ma afioaga i le tatou pulega i Safata ma Siumu. Ia, o lo o i ai foi le tatou faigalotu i lenei vaiaso. Faatalofa i le tapuaiga i le aoatetele o le tatou nuu ma le afioaga i Saanapu Uta. Ia, o le tapuaiga, ia, a o le faiva, ia faapea foi le faletua, a o le faiva le susuga i le faafeagaiga, ia, aua le tatou osigataulaga o lenei taeao. Malo le alafai i lenei taeao, manatu, ia, sa ala uma e tapuaia le faigalotu, ia, ma tatou failotu ai i lenei taeao e amata ai foi ia feau ma galuega o lenei aso. Ia manuia ia galuega ma feau feagai ma le tatou nuu ma le afioaga i lenei aso, ia aemaise ia le susuga i le faafeagaiga, le faletua ma le aiga. Malo lava le faatoatoa i le feau ma le galuega a le Atua. Ia, faatalofa i paaga uma lava a le tatou polokalame o lo o faapea ona mafuta mai e le gata i Samoa nei, a o atunuu foi e mamao o lo o faapea ona maimoa mai ai ma mafuta mai i le tatou tapenaga o lenei taeao. Ia, malo le alausu, malo foi le onosai. Ia, e le gata o le po o le a lava le taimi, ia, o lo o e mafuta mai ai, ia, o lo o manatua pea outou uma i le tatou polokalame i taeao taitasi. Malo le pale. Faatalofa pea ma faatele le faatalofa i le lagolago o le tatou polokalame, ia, o le tatou kamupani a le Uncle Johnny. Faatalofa atu i le Pulega ma le aufaigaluega atoa, ia, i le tatou faleoloa, o le lagolago mai pea ma tuu mai le tauau, ia, ua mafai ai ona avatua le tatou Talofa Samoa i taeao taitasi. Faatalofa atu, malo le ala, ia, manatu foi ua tapena feau ma galuega o lenei aso. Viia le alofa o le Atua, ia, o lo o tonu o lo o manuia pea le tatou kamupani i vaega eseese, ia, a o i ai i le tautuaina o le atunuu, ia le gata i lea, ia, a o le lagolago mai mai le tauau, ia, e fesoasoani ai i le tatou Talofa Samoa. Faatalofa atu tatou kamupani, ia, le tatou atunuu. E i ai sou faamoemoe mo taeao, e tele ia tapenaga o taeao, ae i ai sou faamoemoe ia afeafe nei i le tatou faleoloa le Uncle Johnny e vaai se aisakulisi po o se mea faapena. Aemaise lava tatou e po o le a le vevesi, laku loa le aisakulisi. Faanofo filemu loa la lea o le pisa. Po o le a le uma mai o le siva lea e matuai vevela ae kufa atu le aisakulisi po o le ice block a Uncle Johnny. Ia e nofo filemu lava le mea te i au te aua taape. A o le mea la lea o le uma o le siva vevela le la, e fai atu e sauni mai le isi mea, ia ua le fia omai tagata. Au taape filemu. Tama na e valaau atu i le au vaega foi tutu mai mai, ia alu outou, alu outou. Ae tautuana le tatou faleoloa, ia, lou faamoemoe tapena taeao, ia, afe ane i ai. Ia, aua foi se vai malu o le aoauli lea e tau vaai atu e tau lagi lelei taeao. Ia. O nai vaega faapena faatalofa atu tatou kamupani. Ia, faatalofa atu i le Ofisa o le Vaai Tau, ia, i le latou galuega foi o lo o faaauau pea i aso taitasi, ia, o le tuuina mai o le tala o le tau, ia, e logologo puialii ai foi le mamalu o le tatou atunuu i tulaga o lo o taoto ai le tala o le tau o lea aso, ia faapea foi ma lea aso. Faatalofa atu. Faafetai Fata, ua taunuu mai le tatou tala o le tau, leai se tala lata mai o ni uiga louloua o le tau sa faamauina i le taeao nei, a o le aso ananafi na maua ai, ua faaleaogaina le fautuaga mo ogasami lea sa i ai i le taeao. I le 5 i le afiafi, faaleaogaina ia fautuaga mo ogasami o le atunuu lea sa i ai i le afiafi, i le tatou tala o le oi sa i ai i le taeao, le tatou tala o le taeao. Ia, a o le tala lava ia o le tau ua taunuu mai, ia faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau i le taeao nei, afa o le 5 i le aso Lua lenei 31 o Me 2022. O uiga o le tau, o au o savili o le mataupolu agai i le tuaoloa o lo o ufitia ai pea Samoa ma e onofia ai le atunuu e ono aafia ai le atunuu i ao ma nai timu i nisi o taimi. O le vaaiga mo Upolu i le aso, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma nai timu. O le vaaiga mo Savaii, e ufitia se vaega o le lagi e ao ma nai timu. Tala lea o le tau o le taeao nei i le afa 11, ia, e o toe maua mai se isi faamatalaga mai o le tala o le tau mo si o tatou atunuu. A o le tala o le gataifale, tala o le tau mo le gataifale o Samoa, faamauina i le itula e 4:30 i le taeao nei, aso Lua lenei, 31 o Me 2022, ia, seia faagata mai le vaeluaga o le po a nanei. O uiga o le tau o le gataifale o Savili o Mataupolu agai i tuaoloa o lo o aafia ai gataifale agai o gasami uma o le atunuu. Vaaiga i gataifale i Matu mo le aso, e agi Savili o le Mataupolu, Savili mai Sasae agai le tuaoloa, Savili mai Saute i Sasae e 15 i le 25 kilomita le itula o galu, 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Vaaiga i gataifale i Saute mo le aso, e agi Savili o le Mataupolu, Savili mai Sasae agai le tuaoloa, Savili mai Saute Sasae e 15 i le 25 kilomita le itula o galu, 1.5 i le 2 mita le maualuluga. Tala lea o le gataifale ma le tala o le tau, ia, ua faamauina e le Ofisa o le Vaai Tau, ia, ua tuuina mai mo le fofogaina atu. Ia, taua foi le amata ai o feau ma galuega o lenei aso. Toe faaleo le agaga faafetai i le vaega o le Vaai Tau, ia, ona o le tapenaina o le tala o le tau, ia, lea ua tuu mai e taulogologo ai le tatou atunuu i lenei taeao. Ia, manatua pei ona faafofoga le tatou atunuu, ia, ua faaleaogaina tulaga o tulaga e pei ona i ai le faamalosia o matagi, ia, timuga. O le faamalosia o le mea lea sa i ai o le faamalosia ia le fautuaga. Fautuaga. Mo gataifale ma ogasami. Ma ogasami, ia lea la ua faaleaogaina. Ia manatu foi o tapenaga mo taeao, ia ma le faaauau atu i le Aso Tofi, ia ou te iloa o le a lagi lelei le tau. Ia e fua i ai, ia tapena pea lau faamalu, ia tapena le ofu faatimu aua e le iloa lava mea tutupu. Aua e ese lava le tulaga o le tau, ia ese foi le taotoga e pei ona i ai i le gasologa o feau o lea aso ma lea aso. Ia nai fanau aoga i lo latou usu mai foi i le taeao, ia se i tautuana, ia tapena lelei tulaga uma e manaomia, ia aua le sauniuni atu mo le momoliina o i latou i aoga. O le saogalemu lava le taulogo o le tatou polokalame, fesootai le tatou saogalemu, ia ma le tatou Koviti la lea ua, ua pei ona saunoa le Tamaitai Palemia ananafi, ia ou te lagona lava i lau vaai Fata ua kilia tatou. Ua amata ona kilia tatou. Ua amata, ia, ua tele lava tala pei lava e ta loa le 12 taeao, ta loa logo o le sisigafua, ia ae toe foi loa i le mea tuai. Mea masani. Le toe i ai lava ma se vaoia o tatou i ni taimi. I lou vaai lena i ai i le saunoa i le, i le pepa. Atonu o ai nai vaega, pei lava ni vaega o lo o faaauau pea o le faiga o tuiga ma le faiga o siaki, e le mafai ona tuua. A o tulaga i le talaina o faleoloa, ia, o lena ua Lea la o le a toe foi lava i le tulaga masani. Toe foi i le tulaga masani. Ia, ae afai lava e te maua i auga foi ia e pei o le tulaga e masani ai, ia manaia lou alu e vaai le fomai, fai le test, tulaga uma faapena, ina ia mautinoa, ia, ona fai foi lea ona togafiti pe a faapea ua aafia oe. O le laasaga tasi lea ua Lea ua i ai. Ta loa le 12 nanei, laa loa i ai tatou. 12 le vaeluaga nanei. Tusa e ta loa le logo o le sisigafua, ae laa loa ma tatou i le laasaga tasi. Lanu samasama. Tulaga lena o tatou i ai, ia, se i paia le 28 o Iuni. 28 Iuni. O le 28 foi lena o Iuni o lea e taoto ai le tatou state of emergency lena, lena faalauiloa mai. Ia, ou te lagona la e uma, lea pe uma le 28 o Iuni, 29, oi o, 29, 28. 28 uma ai 29, 30, aso muamua loa o Iulai, ae iloa pe o loa tagata i fafo. Amata loa ona feoai vaalele. Feoai loa i le feoai pei lava foi o Pe ua masani. Masani. O le tala fiafia o le mau a le Komiti ma le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia o lea ua ifoifo i lalo ia tatou faamai. O le amataga o Me, ia o lea na tusa o le tumutumuga lena o le aafiaga o tatou. Ia, a o le taimi nei la i le faamatalaga, ia o lea ua alu agai i lalo. Pei lava o le tala lata mai o le faamai, pei lava na o le 100+ tatou aafiaga lea na i ai nei. Ia, ae manatua foi e fua le tatou numera i faamai e maua e le soifua maloloina, ona ou te lagona e i ai le tagata la e aafia ae le o iloa e le soifua maloloina. La e nofonofo i tua, ae la e maua i le Koviti. A o nai mea faapena. A o le tala lata mai o le Koviti, 100+, pei lava 179, pe a faapea e sao lau faitau, pei lava e 179 i latou ua aafia i le tala lata mai. Ua tusa o tagata fou na ua aafia i le faamai. 119. Oi, 119. 119, ia. I latou, ia ua fai ifo i lalo le numera. Ia, a foi le Mai le mea sa i ai i vaiaso atu i ona tua ma. Tai 700, tai 500. Tai 500. E uma ifo se 2 vaiaso, 3 vaiaso, ua toe pa'i afe tagata e maua. O le mea lea e tau popole ai i le numera, ona o le numera tele o le o latou ua aafia i le community, e le o tele fua i le population o tatou, fua i le aofaiga o tagata. I le pasene, e fua i ai le pasene o i latou uma ua aafia. Pei lava na o le 10+ pe a faapea o sao au. 10%, 10,000. 10,000 i latou ia ua aafia i le faamai. A faatusa le 10+ afe i le faitau aofai o tatou pe a ma le 120+ afe. Pe 200,000 ka. Toeitiiti lava paia le 200,000. Ia ona faavasega lea faapena o fuainumera, ia ona ou manatu lea o au, ia, atonu lava e sao le tala a le soifua maloloina ua peak tatou faamai ua toe alu i lalo. Ona na o se vaega laitiiti o le pasene o tagata faitau aofai na e aafia. O se pasene laitiiti. Ae na i ai i lou mafaufau e peak le faamai pe ua tau afa le population. Pe a fua i tagata uma a. Ia, a tau la o le afa o lona uiga o le 100,000. Ia, se mea faapena. Se mea faapena. Le le uiga lena o lau tala, ae le faapea e fai atu lau tala e tau faa e tau faa luafesasi ai le mafaufau. Ia, a o le talanoa pea i le lipoti a le soifua maloloina, ia ua faaifoifo le tatou faamai. Lona uiga e oo i le mea foi lele o le aofaiga o tagata positive i le 3 po o le 7 aso po o le fia aso lea e sau ai le lipoti, ia pe tai 5, tai 2, tai 3. E toe o le numera lena, ia o lena e tau mai ai, ia ua foi lele ua immune tatou i le faamai. Ia pe ua tatou masani i le faamai, po o se tala faapena. Ia o tatou ola faatasi lava lea ma le faamai, ia maua le auga, ia inu le Panadol ma taoto, ia toe ala, toe alu. Ia, ae te iloa foi e ono afea foi ia tatou i se galu lona lua e ono sau. Pei lava foi o mea o lo o tutupu i isi atunuu. Tusa o lea tusa pei lava na o taua le pisa i le galu. A ka pisa mai lava le galu ia. Aua e ono afea tatou i se mea faapena. Ia ona toe alu ai foi lea i luga o se fuainumera. O le foi lele fata o le e ui lava ta te pisa i le galu, ae e tau le o seki lou mafaufau i le galu, leaga e le o sau se isi vae fou o le faamai ia tatou. Ia tatou. Seiavagana la ua ofi mai ia isi vae fou ia o le siama, ia ona mafai lea ona toe sau le isi galu. Ia, o le faaeteetega foi la lena i tagata malaga mai fafo. I te i ua i ai se isi e sau ma aumai se faamai mo tatou. Siama fou. Se siama fou. Ia, ona toe alu ai lea o le galu lona lua. Ia, a o lea lava ua manaia le taotoga lea ua i ai mo lenei taimi. Manaia. Pau le mea leaga a fua atu i ai i le aofaiga na i ai, Fata faamolemole se i toe silasila ifo lava i le pito i lalo pe fia le aofaiga. E 13,499 le aofaiga atoa lena. Tusa o i latou na ua aafia i le Koviti. A fua i le tatou faitau aofai e tele le numera ma tagata ia e aafia, ia ona pei la ona fai atu lau tala, ia e faaluafesasi ai lou mafaufau i le peak o le faamai ona o se vaega laitiiti. A faapea la e sau se isi galu, o le uiga o le galu o le isi 10,000 tagata. Ia, pe a sau le isi. Pe a maua ai foi tatou. O le galu o le isi pasene o le aofai le, ne i fai atu ai foi, ia ua talanoa i numera i lenei taeao, ia a o se manatu faapena. Ia a o le tala fiafia lava latou ia, ia, o le tatou faamai ua agai i lalo ina faaitiitia. O lea o le a sui mai le lanu moli agai i le lanu samasama. I le tasi, laasaga tasi. Laasaga tasi. I le 12 nanei. Ia ae o le tatalo lava ia a le tatou polokalame, tautuana pea lau talifofoga. Ia. Ia ma tausi lelei le va i nofoaga faitele aua o lea o le a fai ia fiafiaga a tatou nuu ma sisi fua a tatou itumalo ma nuu ma ekalesia. Ia tausi pea le va ma tulaga faapena, ia mo le soifua maloloina lautele o tatou. Vaai le vailaau sanitizer, a, vailaau sanitizer e feaveai e faaaoga i ituaiga tumutumu ia, ia aua ou te lagona o le a leai se tama kui foi lele faapea leaga o le faatalofa lava le mea lea o le a fai, a. Faatalofa aua o lea o le a tatagi logo gani. Faatalofa. Lea o le a sui le tulaga lea o le a i ai tatou. Ia ae leai foi se mea o i ai pe a aua le faatalofa pea ae faaaoga pea le, a, mo lenei lava taimi aua le malupuipuia pea o i tatou. A o le tulaga lena ua i ai le tatou laasaga pe a ta le 12 nanei. Toe foi loa lea, lona uiga e faapenei taeao, ia, ua tatou foi i le tulaga foi lea e tatala mea uma, pe a? Ia. Toe foi e tatala mea uma, laasaga tasi o le lanu samasama, ia ma tatou savalivali atu lava mo le masina fou. O lona uiga o noanoataga ia e i ai i le taimi lenei e oo atu taeao, ua talai malie ese lava, ua fuli le agaiga i le alu i le faleoloa. Ia, tulaga uma faapena, ia ae i ai lava le faaeteetega. E i ai le faaeteetega. E i ai lava le faaeteetega ina ia tausi pea ia puipuiga o lo o faapea ona tuuina mai, ina ia aua ne i aafia tatou, ia ma toe tele ai foi le isi galuega e toe fai. Ou te lagona e manaomia lava lau talifofoga pe a agai e te faatau. Fai pea le talifofoga. Ae le faapea o le a faapena loa, ia manatu loa ua alu i le atoa tatou. Ia. Ia aua o lea e i ai lava le, lea ua i ai, lea e i ai lava le laasaga, lona uiga e i ai lava le sina mea lena e le o mafai ona matala. Seiavagana fai mai, ia ua leai se laasaga a tatou, ia alu motu loa. Ua faaleaogaina uma lava tulaga uma. Ia, ua faatoa toe 100% loa lea o le alu. Faamauina Fata ua le fesootai le faasoa i lenei taeao, ae na faamauina nai faalavelave o le vaiaso na tea nei, ua galo ia taua ananafi. Ae sa i ai le mu sa, lea sa i ai i le vaiaso na tea nei. Ia. A le o le Aso Faraile le Aso Toonai. I le tatou afioaga i Vaiee e manatu o silafia, ia a o le ala lea o le taulogologo o le tatou polokalame, mo ina ia vaoia ia faalavelave faapenei. Se i silasila ane ma faamanatu pea i le taeao, ia, o ola le ogaumu, o ola le auli, Ia. po o a vaega faapena o le fale. Ia atonu foi e taua foi Fata le, a faapea o le a le umi o le fale, ia ou te lagona e pe manaia foi ae toe valaau le tagata foi lele faapitoa fai eletise e toe siaki ia le fale pe a. Ia. Pe a fua i le umi. E taua, taua ia le tulaga lena. A ua manaomia loa le fai eletise, aumai loa. Ia aua e i ai le isi mea foi lele, se i oo taeao, se i oo taeao. Ia ae a sioki loa la se mea, ia aua o lea foi ua, o mea faapea, sa molimauina i le tatou polokalame i le Aso Toonai. E leai ma se mea o totoe o le fale, na o le tigi fale la e tu. Ia, ae tele lava le fale, o le faleoloa, ia faatasi ma le fale e nofo ai le aiga, ia, ma leai lava ma se mea. Ia, aua ou te lagona o lo o faagasolo le suesuega i lenei taimi, ia ae tau manatu lava, ia, o se, e le o se mea foi lele na faatupu e se tagata. Ia. Tau mamao foi le mafaufau ma na vaega, ia a o vaega foi ia o le faalavelave faafuasei ua tupu. O le mea lea e taua ai lava le ta faamanatu foi lele a faapea e te faaaogaina le auli, faaaogaina le tipoti uila, manaia lava le tape. Aua e i ai isi tipoti uila foi ia lea ua sau i le vaitaimi lenei, na ona eu lava o le ki foi lele, ae le tapeina le palaka. A o le taua lena, aua e tatau lava ona tape le ki lena, aua e okomeki lava le pe, Ae manaia le pe ma le palaka. Ka pe lava le palaka. E oo foi ne i te i ua ama le tatou silasila i tulaga foi ia o charger, ia o mea foi ia o le straightener ia e fai ai ulu ma mea faapena, a, ne i mea ane ua galo ona tape palaka, e tatau lava ona tape, tatau lava ona tape aua ne i faatamala, faamanatu pea ma faamanatu pea i le mamalu o le tatou atunuu, ia, ona o le tulaga o faalavelave tatou te le fuafuaina. O le, ia aua e le o maua pe na aafia se soifua pe leai. Ia, e le i maua pe na aafia se soifua. Viia le alofa o le Atua pe a faapea ua e le o aafia le soifua, ia na o le meatotino, ia, ae manatu lava, ia, o le meatotino e mafai ona toe fau. Ae aafia loa le soifua, ia, ona le au lea o le malosi o tatou i mea ia ua fuafuaga a le Atua, ia ma faaoo mai faanoanoaga tele ia tatou. Ia, a o le taulogo lava lea o le tatou polokalame, e lea ua tapena tatou i le tatou sisigafua taeao. Ia, vaai lelei ane le ne i te i ua totope lau kuka ma fai lau iputi uma loa e sau ae galo palaka ia ma kevina atoa. Uma loa ona faasao lou ulu, puga le pasi, sau loa le atoa. Ia pe uma foi ona auli le ofu. Sau loa e vaai le pasi ae galo ona tape le auli. Galo. Ia, maimau atoa. Ia. E le gata ia tatou i nei atunuu e mamao, manatua ane tatou i Niu Sila, Ausetalia, Amerika po o fea le tafa o le lalolagi. Ia, uma fai lau iputi, ia ma faavela lau meaai i le taeao, ia toe vaai le palaka po o a mai. O le a uli ma mea faapena, ina ia malupuipuia, a le mautonu, toe siaki tasi ia. Ia. Ia, mea mautinoa, ia faatoa alu ese ai loa ma le fale. Ua 17 minute e tea ai le itula e 7 o le faaopoopoga o le tatou polokalame o le faamalositino o le ola. Ia. O le galuega galulue ai ia le tatou polokalame ia ma le susuga ia Toleafoa o le Hims Fitness Centre i Vaivasatai, ia ma le tatou polokalame o le faamalositino o le ola. O le vaega lona tolu lenei o le tatou faamalositino, o lea tatou oo mai i le fatafata, e taua tele leaga fatafata o lea e i ai le, tulou foi, o lea e i ai le fatu, le fatu po o le ki lea o le ola o oe. So it's very important. So e muamua foi la ona e faavevela, pe faavevela atu lou tino, faatoa amata ai la ea, ia tagai mai la e faigofie lava sau laau sau laau foi lele tootoo lauga, ia e mafai lava ona e fai ai, alu i, sau i, ia tu lea i luga, tasi, lua, tolu, fa, lima, ia, koma. E lua pe tolu au seki, ia, ua e fanafu ua e mafagafaga. Ia, toe amata loa foi la ea, ia, alu i lalo, sau i luga, press, press, ia, ia, alu i lalo, sau i luga, ia, press, lua, lalo, ia, tolu, lalo, ia, fa, lima, koma lelei, koma lelei. E tau lava 30 sekone lau manava, e vave ua kilia lelei. Ka e gaigoi e te le manao e te pau i lalo pe tau a ia, a ia ki mai foi se fan e tau mafangafaga ma sivili mai ia oe. Lima, ia okay. Ia tagai mai, ia lea ua uma le tatou warm up. Lea la tatou o sao loa i tatou masini e tatau ona tatou faaaoga, manatua foi ona ou fai atu, o le fatu o le ola o le tagata. Tau lava ona build up muscle, i support ina lau ia lelei lau manava, kilia lau manava, manava malosi. Okay, ia faamalosi tino o le ola. O meaai paleni ma le mamafa o lou tino, ola malosi, ola umi. Sole. Ae le taitai lava fai foi i se isi. Ia, toe taliu mai le tatou polokalame, o se faaopoopoga lea o le tatou polokalame o o le faamalositino le ola, ia, pei o le faamanatu ia ma le fesoasoani foi ia, o lo o galulue ai ma le afioga ia Toleafoa o le tatou fale koleni o le HIMS Fitness Centre i Vaivase Tai, ia ua tausaga le auaunaga. Ia faatalofa atu le alafai mai lau afioga Toleafoa i lenei taeao fou, atonu ua manuia le ala mai, ia na o le toeaina e ta loa le lima ala loa. Ia, o le taimi foi lena e tatala ai le, le gym Pei mo lava tagata ia e pei lava le toeaina e ala alu suka magiagi i le aega. E sau ai laia Sau ai le loa laia, fai lana faamalositino, ia a ua 80 le matua o le toeaina. 80 tausaga. Ia, ae o le se faaopoopoga lena i le tatou polokalame faamalositino lea, taua le taulogo, taua le taulogo, ia pei ona faataitai mai e le toeaina, ia, ou te lagona le faamalositino e mafai ona fai i le fale. O le amo o le fale po o le tootoo lauga lena e fai mai ai le toeaina, ia, foi la e faatalitali le faatau ae, Ioe. le faatau ia a ua fai le, Ioe. Aua o lea e tau fai le faatau o le mea la e fai. E leai se mea E le popole sala fua ai i se isi. E le sala ai se isi ia. E leai se mea popole fua i se isi. Fai ia. Fai ia oe E le ia. fatea ai le pitonuu. O lou oe lava soifua maloloina la e tuli. E le tea ai se isi i le faiga o le faamalositino. Ia. Ia, o nai vaega faapena, o faamalositino e fai i lou fale, lou siosiomaga i le fale, ia, e sau la sau amo e pei ona fesoasoani mai le toeaina o Toleafoa, ia, e fai faapena, ia ona e savalivali foi lea i le, ia, ae ia fai se faamalositino pe faaavanoa lou taimi, 5 i le 10, 15, 20 minute i le aso, ia, manaia tele lea e amatamata ai foi pe a faapea ua faatutugata le faamalositino. O le manaia o le polokalame a le toeaina e mai lava i tamaiti i le fanau seia oo lava i le aumatutua i le faamalositino i le tatou polokalame. Ia o le feau tuliloa o le tatou polokalame o le tausami meaai paleni. Meaai paleni ia pei lava ona talanoa, ia o le lanumeamata maka ma le lanusamasama, ia o le tama lena e alu uma ai tatou. Lanumeamata o meaai faisua, meaai faasua, ia ma le lanusamasama o meaai foi ia fualaau aina, taumafa mata, ia pei lava o tama na e manaia, ia sau loa laia i lau fasipovi po o lau fasipuaa, po o lau i'a, ia pule la oe i le mea lena e fua i lou siosiomaga la e i ai. Ae aua ne i tele. E fua e oe le tele i le tulaga la e i ai. Ae faapea ua o la e e paee le tino, o lona uiga e tau faafeoloolo. Ae faapea o la e puta, o lona uiga e tau faalaitiiti. Tau faalaitiiti. Ia ma le meaai foi lea masoa, o le talo, o le fai, o le taamu, o Fai le mai le toeaina manioka. aua e te tago tele i le talo, leaga e fai si umi o le taimi e digest ai lou tino. Ae o le ulu, o le fai, o le alaisa foi e faalelelei mo le tino. Ia, a o tatou le alu lava le alaisa so. Ia, ae taua foi le faamanatu o le tama, ia, mo le, ia, ia taumafai pea e maua ae aua ne i tele. Tai pei lava foi o isi mea tausami foi e te fiafia lava i ai, aua ne i tele, na o ni faapai lava i ai. Ia, faamalie ai lou loto. Pei o le uiga lena o le ta talanoaga. E fua e oe i lou siosiomaga la e i ai, ma lou tino, ma lou mamafa. Ia le mea tele o tausami. mea ia e lua. O le, o lau meat po o lau fasipovi, fasipuaa, mamoe, moa, ia ma lau talo, ma lau fai, ma lau taamu, ma lau alaisa. Ma le alaisa. Fua la e oe le tele o le tama lena. A o le lanumeamata ma le lanusamasama, a tama lea e matuai alu i le atoa. Faatele lava tama na. Faatele tama na, ia, o manaia le. Ia, a o nai meaai na e tau tuualalo ai foi le tatou polokalame, ia fuafua ane ai. Atonu o se taimi foi, ia, o lo o taumafai malosi le tatou soifua maloloina, aemaise lava ia i latou o lo o lagolagoina le tatou polokalame lenei o le faamalositino le ola, e pei o i latou o le TB, po o le fatafata vaivai, o le vaega a le AIDS, ia ma le vaega a le Cancer Foundation, po o le vaega a le Kanesa. O vaega ia a le soifua maloloina, ia o lo o lagolago malosi ia i le tatou polokalame lenei o le faamalositino, le ola o le faatauaina, ia atonu o le faamalositino i le manatu o le tatou polokalame, ia e vaoia ai le aafia o tatou i na faamai o lo o pepesi ai i lenei vaitau. Ae ou te lagona foi, e matuai taua lava ia le mea lea o le faamalositino o le Koviti. Taua tele. Matua taua. Taua le Koviti. Ia ma nai vaega faapena, o le tausami paleni, ia o le tino paleni, ia o le tutusa o lou maualuga ia ma lou tino ma le puta o lou tino, ia o le tino momosi, ia soifua umi, o le faamalositino le ola, ia e pei ona galulue ai ma le susuga ia Toleafoa o le tatou fale koleni o le Hims Fitness, o le Hims Fitness Center. A faapea e te nofo i le talafatai o Apia, talafatai nei o Apia, malo, manaia lou afe i ai i le toeaina i gauta. Ia, manaia. Mai lou afe i ai i le toeaina e te lua talanoa. Ia o le a foi fesoasoani mo oe i le tulaga o lo o i ai i lenei vaitau. Ia e mafai lelei pe fai mai le toeaina, ia e te alu lava i lou fale faifai lava. O le mea foi lele o le faigata o le faifai i lou fale, ona e foi lele na o lou alu atu lava pea, a taeao le isi aso, moe loa, ai loa moe. Ae a e sau lava la i i ia Toleafoa. A e sau la ia Toleafoa i le fale koleni, o le mea mautinoa e te le sau e nofonofo ai i o. Ke sau loa e koleni loa. Te sau lava e alu loa i totonu, e sau foi le toeaina fosi oe e te alu e fai sau, ia ma alu atu foi lea fesoasoani. Ae a maea foi ia, e i ai le pauta lena a le toeaina lea e fai ai lana vai lena e. E i ai le mea lena a le toeaina faaopoopo e. Ioe. E fesoasoani i le tulaga lea e te i ai e faa, e faatinou ai oe e fai le faamalositino. E i ai nai vaega na, ia, mo... Ae sui ai le tatou fale koleni i Vaivase Tai, ia, o lo o faifaimea mai ai le tama ia Toleafoa, ia, aua foi le tatou... O le taulogo lava a le tatou polokalame, ia, taua le faamalositino i lenei vaitau, ona o le tele o le faamai ia o lo o taulogo mai i le tatou soifua maloloina, ia ua amata ona aafia ai nai tatou tagata, e oo lava i le autalavou. E oo lava i le autalavou. E oo lava i le autalavou, laiti le i taitai le matua, ia ua aafia i faamai ona o le leai po o le le faataua o le taimi e faamalositino ai. Ioe. Ia, e toe faaleo le agaga faafetai i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aemaise lava, aemaise lava i le vaega a le TB po o le fatafata vaivai, o le vaega a le AIDS, HIV AIDS, ia ma le vaega a le Kanesa po o le Cancer Foundation, ia mo le lagolagoina o le tatou polokalame lea o le faamalositino o le ola. A i ai sau uo, ia o se lui taua lea mo oulua. Tatai lau uo ulu ke o e fai sina lua savali i le afiafi. Ia po o le taeao foi ae le i agai mai galuega. Ia aua e mafai lava ona lua faia. Ia ae aua le i nofoai. Ia ae taumafai e saili malosi. Ia maua ai le soifua maloloina lelei. Ia pe afe foi ia Toleafoa, pei ona saunoa Pule, e maua ai le fesoasoani tele lava mo oe. A fai se tatou malologa ma se tatou faafiafiaga, ia ona toe foi mai lea ia faaauau le tatou Talofa Samoa. tatou polokalame, ia o nai faafiafiaga e faanofo malu ai foi le alafai mai i lenei taeao. Ia, e ese foi le manaia mo le mea o le pesi palagi fata e. Ae liliu i le upu Samoa. Pou ke i palagi kusia le pese le vaai mai le tatou live. Ae faatalofa atu ma toe faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ia, i le alafai mai i lenei taeao fou. Malo lava le soifua manuia. Ia, atonu o fea lava o maua mai le tatou faasalalauga, ia toe faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i le alafai mai. Ia, o le faatalofa masani mo Matagaluega a le Soifua Maloloina, o le Matagaluega a Leoleo, o le Fuimu, o le Malosiaga Faaeletise ma le Matagaluega a le Vai, ia faapea Matagaluega o lo o fesoasoani ma i latou uma lava fesoasoani i Matagaluega ia i le vaaiga o le tatou Koviti ma le tatou faamai. Faatalofa atu le tatou talofa mo outou mai ai Faauluuluga o le Pulega o le Aufaigaluega, ia seia oo lava i se tagata faigaluega o fea lava o galue ai, ia faatalofa atu le tatou Talofa Samoa. Malo lava le tautuaina o si o tatou atunuu, po o fea lava o lo o auauna ai, ia ma fesoasoani i le tausiga o le tatou Koviti. Faatalofa atu, faatalofa foi i le Komiti o le NEOC, Komiti o le Faalavelave Faafuasei, ia ona o le galulue pea, ia aua le tatou faamai. Faatalofa atu, malo lava le soifua manuia i lenei taeao. Fia faatalofa atu foi i le tapenaga a le Komiti o le Sisigafua, o le faamoemoe o le tatou atunuu o lo o loma nei. Ou te iloa foi e taga eseese le faamoemoe lea i le aso a taeao. Tapenaga foi a nuu ma afioaga, ia aemaise foi ia o le tapenaga tele lea e fai, ia aua le sisina ane o le fua i tai maota i Tiafau, pei ona masani ai, ia pe a tatou toe tomanatu i aso ia. Le savali e alu atu i i le eleele fou, agalei la pe ta le 5 ua alu le savali. Ia aua pei e fuafua le alu atu o leoleo, le savali a leoleo, na ona o atu lava leoleo, ia valaau mai loa ma faiaoga ma puleaoga, ia la ua pao mai le faili e leoleo, sauni, sauni tatou o. Ia alu loa ma le folegi i tai, i le vaveao. Taimi lena, ia manatua la tapenaga a nai aiga foi ia, nai fanau e omai mai tua, ia e usu mai le pasi po o le ta o le 1 po o le 12 foi i le po, momoliga mai i le taulaga. E le momoe, e laki pe a momoe i le afiafi lea o le Aso Sa, a malama le Aso Gafua. E le momoe, manaia ia o lau faamanatu Fata ua toe faasolomuli. Ia aua o lea e fai atu lau tala ia aua o au ou te sau mai tua i la aso. E le moe. Ona uma ona ai i le afiafi, ia tafaofao loa, toe suesue le mea lea, e sau le pasi e le i taitai e lau mai e. Lau mai Apia. Ia maua le mea tapena loma lata ato tuu i totonu le fuaoga. Sau loa lea ia matuai le alu lava i se savali a o le tafao ia i le maketi matuai masau lava. Ai tolo ae i i. Ma le tele foi o le tolo i lena taimi. Matua foi ia foi lele le sa laina pulu mai o le eleele fou. Sau lava le laina pulu mai o se i tutu ai la tama uumi foi ia. Ia. Ai paepae tolo uma le mea. A ua lava lata meaai na Ua lava ma totoe. Afai o le kolo a o le lopa. Ia aua pei o Molisaina foi le isi mea. Molisaina le isi mea. Molisaina le isi mea i le taimi lena e matua tele lava. Na ona uma ona faatau, faagatonu loa ma le laa i tai i le eleele fou e alu e faatali le kogavaa. Kogavaa. Laa loa i tai. Faafiafiaga a Petelo, o isi na mea e ese foi le manaia i lena foi taimi. Ia, e leai ni mea foi ia o ni laau paolo e tutu ai e faalala ai lava. Sau lava ma le lavalava foi lele pulou. Ia, o isi la, o le isi mea e tupu ia matou i aso ia i tua, mea lava lea o le sauni i le savali ae fai mai le tala a le toeaina, ia, uma loa le savali toe kesi le pasi lena e sosoo lava omai loa. E sili ai le tatou o i tua e toto le talo ma le nai lo le alu i le taimi e savali solo ai i Apia i te i ua tuia se vai. Ae lelei le omai tatou o i tua e tatou o i tua e tuu i lalo nai tiapula, ia, ma sikuea lea o le aso, sikuea lea o le aso. Ia, o le isi mea manaia e manatua i taimi ia, o le se taimi foi lele po o Ianuari, Mati, na le tua le aoga, o faaputu le popo o le sisigafua. A le faaputua le popo e le alu le tagata e tafao. Ua e faaputu le popo. Ia, o le taimi la lenei, o le aso la lenei, e fua ai. Fua loa. Ae lumanai le aso e sisi ai le fua. Tusa na ona uma na fua nei, fai loa le lotu nanei i le afiafi, mai ia, omai. E avatu tou pasese ia taeao i le savali ia ma tou o e tafafao. Ave tupe a tama. Tufa le tupe sole. Maua le $20 po o le $10. Oka se tupe. Ua tele lena tupe. Tele lena tupe. Ia. O le tifaga. O le tifaga. Tala lua i aso ia e tifaga. E le mafai ona galo ia aso i le sisigafua ma. Tele o le isi mea fata e manatua ai pea sisigafua, ka faasoa ai foi. Te lagona ai mafutaga a tama ma tina na maua i le sisigafua. Taimi o le sisigafua. Taimi o le sisigafua. Ioe. Ke loa toatele. Toatele e toatele. Ioe. Atonu o la ua soisoi tama ma tina la e faalogologo mai. Ioe. Ae le iloa o le faamanatuga lena o le sisigafua. O le isi mea na ta faalogo i ai i aso ia, o matou ia i Savaii. Lakalaka loa le sisigafua, keu loa ma le ato. Sau ia sau. Loa. Fai le tagata sau loa. Ua alii, fea, se u latou e asi le vaega lea i Apia, toe sau e vaiaso atoa ono foi. Na ona malama lava i le taeao, usu mai i tai. Savalivali atu i le afiafi, usu mai i tai, savalivali. Tafao, a. Tafao. O taimi ia e fai ai break a matou le aufai faatoaga i tua i aso ia. Ia, a le o lena foi ia, e sau ma le tagatalo na e faatau i le maketi. Tusa o i ina e base ai i le taimi o le, a, alu, alu i tai mo le nuu, sau toe siaki mai le talo po o fia se mea, po o fia se mea la ua taulia. A, ia, a fia maua foi lava, ia toe tuu ai lava i lana tama lea, ia toe alu toe, e oo foi lava i lakapi, aua e i ai foi taimi e fetaui lelei le sisigafua ma le lakapi. Foi le lakapi fata ua ta talanoa foi i le lakapi, e fetaui lelei ma le taaloga o le tafatolu i aso ia. Ioe. A? Tafatolu foi lele a tatou ma Toga ma Fiti. A o le matuai tumu lava. Matuai tumu. Ia ua galo foi lava. Galo atu lava, galo atu lava ia mea. Faafiafiaga faa-Samoa i siva, o pesepesega faa-Samoa, pese, pese o le sisigafua. Aua e pei lava e i ai le itumalo e faia le pese o le sisigafua. Ioe, sao lelei lava. Lea sa i ai i aso ia, o pese o le sisigafua, ia, vaega uma na, ia, le iloa po o le tausaga fou. Ae pei lava fata i lau tilotilo, na aliae loa ma faamaite le mea lea o le teuila, amata loa ona pe le faamanatuina o le sisigafua. Sao. O le isi vaaiga ese le manaia i ia aso le tauvaga savali, teine aoga. Tauvaga savali a teine aoga. O faaaliga faailipu, tauvaga faailipu. Pese lotu. Ia, pese lotu. Ioe. Ia, kogiga foi lava i ia aso foi lava i lata ita lea matau o se mea o le faguu Samoa foi lele ae faa... Ae alu i le taimi lea, ae taulia. Ua taulia i le taimi lea. Faataulia. Mea Samoa uma lava, faaaogaina foi lava e nai a tatou matua i ia taimi. Ia, ese le manaia. O le isi mea fata e fai atu ai foi, ia tuaia ia ua oo mai le faafiafiaga i inei, ae vaai i le tapenaga e nuu o mea ia, e maopoopo ai le nuu. E maopoopo, ua maopoopo lava. A o le siva a le nuu, maopoopo ai le nuu. A o le siva, a o le pese a le aufaipese, maopoopo ai le lotu. Ioe. Mea uma lava e tusa e maopoopo ai o, omai loa i i, e faatino. Tasi lava le leo. Tasi lava le leo. Tasi lava le leo. I manaia i aso. Ia la e omai ma nai toeaiina foi ia omai e tapuai. Aua e i ai lava le tapuaiga. E le mafai ona. E le mafai ona. Foai le tapuaiga a le. Ia o nai toeaiina na i aso ia. Ia. I le vaai. Nai toeaiina na i aso ia, ia. Sa mamalu ai mea. Matua mamalu fai mea sao. Fai mea sao, e le sue ai se mea i puletaga. Ia. Nai toeaiina na e foi loa mai. Mai, omai, omai le, omai le aualii ia, omai le aualii ia. A, pei e faapena mea a toeaiina i le aulaiti. A, ia, ae ua ese foi le aluga. A o le, o le lau vaaiga fata aua o mea uma lava ia na tapena e le sisigafua. A, na, na aliae loa le teuila, ia, aumai uma lava tuu i ai i le teuila. A, mea ia o pei loa la ia pese lea lotu, ua pese tau le faa-Samoa. A, ia, a ua, ae atonu e, ia aua o lea foi e tau faalogo i lenei tausaga, ia e pei na o nai mea ia e fai i le taimi lenei, ia ae pei o lea o le a tuu le mamafa o faafiafiaga i le teuila. Taimi o le teuila, ia ma le taimi loa la e tatala ai ia, ia borders. Ae manaia foi, pe a oo i le tausaga fou, aumai le teuila e faailoga ai le 60 le sisigafua. Ioe. Tuu i ai le sisigafua i totonu o le vaiaso o le teuila. Na kasi lava laia lea o le mea. Kasi lava lea o le mea e fai. E fai. Ma manaia ai le faamanatuga o le aso na tutoatasi ai Samoa. Leaga pe lea le a pei o le a taua le suega o le tupe i le turisi. Ae galo le mea o le talaaga o le atunuu. Ia, o le tupe a le turisi ma le mea na feoti ai tatou matua lea tau faapaleni i le mea lea. Ae manaia foi atonu o la e faalogologo mai le Komiti o le Sisigafua. Faapea, sole, manaia manatu o le aualii ia. Aumai loa la le teuila, tuu i ai i totonu le sisigafua. Kasi loa la lea o le mea e fai. Kasi lava lea o le vaiaso atoa ia o le faataua uma ai lava mea uma ia. Manaia foi. Ia, ae tatou, ia, e aoga foi mea tutupu. Leaga na maumau soifua i le suega o le tatou tutoatasi. Ia, ae pei ua laa ma le vaai. O nai vaega ia mo le talanoa ai foi, ia mo le tatou tapenapenaga mo taeao. E ta loa 12 nanei tau fai pao logo. Ioe. Tapenaga, ia, aua foi tapenaga o lenei aso le agai atu nanei, ia, manaia ae fai vave lau tapenaga. Ia. Aua ne i vevesi lou mafaufau, ia, pe a faapea ua, ua foi, ua tuai. Vaai lava se mea ne i te i ua tapuni le faleoloa e le i maua mo le tapenaga taeao, ia, o le tatou sisigafua. Ae po o a tapenaga, ia alofa atu tatou Talofa Samoa i tapenaga uma lava mo le aso a taeao. Faatalofa i tapenaga o nai fanau mo le aoga, aua o lea ua ae ia fanau tulaga lua, aoga tulaga lua, ia, galuega faifaipea a tama ma tina, malo lava tapenaina o nai fanau, ia, o le lumanai lena o tatou. Lumanai lena o tatou, ia, mo aso a sau o nai fanau. Faatalofa foi i le auvaega lea e galulue faavaitaimi. E le galo outou i le tatou polokalame, alofa atu le tatou Talofa Samoa, ia, manatua pea outou, ia, toaaga faigaluega. E leai lava se mea o le a outou malolo ai fua i le faamanatuina o le fua. Alu lava i o ma le agaga o lea e sau i inei, ia ae vaai ne i te i ua alu ese le mafaufau ae aafia i se mea o le galuega. Ae tapuai e te koma ua fai lau lagisi o le aoauli, ia e tapuai i lalo ma ki mai lau Facebook, o le mea mautinoa e te tilotilo i se kilipi o le fua e taeao. Ki mai lau Facebook i le TV2, ia e ono maua atu ai ni agaiga o le tatou faamoemoe taeao, e le gata i nai nuu ma afioaga ma ekalesia, ia ae faapea foi nisi vaega e manatu le auaunaga, ia e ono faalauiloa mo le silafia. Faatalofa atu i le vaega o le faamamatoto, ia, i alii ma tamaitai fomai, ia faapea foi ia tausi soifua, ia ma i latou uma lava o lo o faapea ona i ai i totonu o lea foi auaunaga. Ia faatalofa atu ma faafeiloai i le alafai mai i lenei taeao fou. Manuia lenei aso, feau ma galuega. O le i latou uma o faamanatuina aso soifua i le aso, ia alofa atu le tatou Talofa Samoa i le faamanatuina o le aso soifua. Saga faafoai pea e le Atua nisi aso se tele, ia ma maua pea le soifua laulelei ma le ola maloloina, ia faapea foi agavaa, ia aua le tautuaina, ia, o aiga, o le nuu ma le ekalesia, ia faapea foi le Malo. Manuia tele tou aso soifua, ia saga faamanuia le Atua i meaalofa eseese. Ia. Ia, faatalofa foi ia, i nai a tatou paaga, paaga uma lava le tatou polokalame, ia, o lo o faapea ona mafuta mai, ia, ma i latou foi o lo o faapea ona feagai ma galuega i lenei foi taimi o le taeao. Ia, manuia ia feau ma galuega o le a faapea ona feagai ai le tatou atunuu. Lelei le ala mai nei i le tatou Ofisa Autu, Tamaligi, po o fea lava o maua mai le tatou faasalalauga Samoa nei, ia po o atunuu foi mamao, ia o lo o manuia i inei i le Tamaligi, Ofisa o le EFKS, Ofisa o le Ofisa Tutotonu, nofoaga o le Ofisa Tutotonu, ia faapea foi le talafatai o Apia, taulaga o si o tatou atunuu pele o Samoa. Manuia mea uma i le alafai mai i lenei taeao, foliga mai e lagilelei le aso. Ia, atonu o le faasopoloa lea o le alofa o le Atua, ia pe a faapea foi o manuia le ala mai, ae faapea foi ua le ua ala mai foi ni faanoanoaga po o ni vaega faapena, ia faamafanafana pea le agaga o le Atua i le aafia ai foi i agaiga o le soifua ma le ola i lenei vaitau. Faamoemoe pea i le Alii ia e toe maua ai ia le mafanafana ma le toafilemu. Ae faatalofa i le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia, faatalofa i le Laulau a le Fonotele i lau Afioga i le Taitaifono ma le Sui Taitaifono ma oulua faletua, ia faapea foi le Failautusi ma le Teutupe ma oulua faletua. Malo le ala i lenei taeao, tapena i feau ma galuega. Faatalofa foi i Faauluuluga ia ma vaega ma Matagaluega o le Ofisa Tutotonu o le Ekalesia i Tamaligi nei. Malo lava, faatalofa atu. Ia malo le usu, tautuana le saogalemu pe a agai mai. Ia faapea foi le talifofoga ia ma vaai le va ma vaega uma faapena mo le tausiga o le tatou Koviti. Faatalofa foi i auaunaga a le Ekalesia o lo o tautua ai si tatou atunuu, ia faapea foi nai tatou tagata lotu, le gata foi lea, a o auaunaga a Ekalesia eseese o lo o tautua ai foi si o tatou atunuu o Samoa. Po o a lava le tafa o le auaunaga, ia faatalofa atu foi le tatou Talofa Samoa. Faatalofa i le aoga, aoga a le Ekalesia, ulu aoga a le Ekalesia mai i Salafai, Tuasivi, ia o Salelologa i le Matata Eseese seia oo mai i Upolu nei. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa, ulu aoga, susuga i alii ma tamaitai faiaoga, susuga i faifeau ma faletua, ia faapea foi le loaloa o fanau aoga a le Ekalesia ma nisi Ekalesia o lo o aoaoina i tatou kolisi. Faatalofa atu le tatou Talofa Samoa i tapenaga o lenei aso. Ia, faatalofa foi i auaunaga a le Ekalesia e pei o le atinae o le fale mataaga, le gata i lea, ia, a o le aoga Tusi Paia o lo o tautua ai le tatou Kolisi Faafaifeau, tapenaga a le Kolisi Faafaifeau, le tatou Aoga Tusi Paia, faapea foi le tatou Fale Lomi Tusi. Ia, o i inei i le tatou Fogafaleono, ia, o a vaega o manaomia, ia, o lo o mafai foi ona auauna atu le tatou Fogafaleono, ia ma le tatou TV. Auaunaga a le tatou TV, ia, e le toe tau faailo le tulaga lea, o auaunaga masani lava, ia, o a ni faamoemoega, ia, o a ni aso taua foi o lo o faapea ona fia faamanatuina, ia, ae manao e fia pueina, ia, manaia lou vili mai, fesili mo le susuga i le alii pule, ia, mo ia tulaga uma, faasalalauga faapisinisi, ia, faasalalauga foi mo le silafia e le mamalu o le atunuu, ia, aemaise foi o tulaga o maliu ma tulaga faapena, ia, manaia lou vili mai, pe susu mai foi, faatalanoa, ia, i le susuga i le alii pule, ia, maua atu ai se tau taugofie, ia, aua le faatinoina o lea faamoemoe taua. Manatu o le tatou polokalame lea mo lenei foi aso. Taeao, ia, o le tatou polokalame o le, sorry, taeao o le tatou alofaaga. Taeao o le tatou alofaaga, ia, a o le i see mai foi le fale oloa faatoaga, oi le tatou kamupani a le SAB mo le latou faatalatalanoaga masani i le afa o le 7. Lona na o amata o tatou taeao, alu loa le tatou alofaaga, afa le 7, ia, oo mai foi le tatou fale oloa le SAB, ia, mo le latou, sole a o taeao le aso malolo. O le aso o le fua. O le aso o sisigafua. Sisigafua. O ia, o le tulaga lava lena, a faapea e omai ua i ai, a leai, ia, lona uiga o le maimoaga a le tatou atunuu, ia, o ni vaega o lo o tutupu i vaega eseese o le tatou atunuu. Mo le silafia e le tatou atunuu, ia, e maimoa mai ai mo le faamanatuina o le 60 tausaga. O le Aua ne i alu ese ma lau TV taeao. Aua ne i alu ese ma lau TV. E i ai foi le tapenaga a le tatou auaunaga nanei i le itula e 12, ia, i le tatou TV, Ia faapea foi le tatou Facebook. Ia e mafai ona silasila ai, taumafai le auaunaga e tuuina atu le faataunuuina o le polokalame o le taina o logo ma le faaeaina o sailini i inei i le talafatai o Apia, ia mo lou silasila mai i nuu i tua ma le motu tele i Salafai, ia faapea tatou paaga i atunuu mamao i le po a nanei. Ia o a tapenaga o lo o tapena mo le aga atu i le faamanatuina o le tatou 60 tausaga, ia aumai le agaga o le Atua i tatou nuu ma itumalo, ia faapea foi ia Ekalesia, ia faapea foi ia le Malo. Faamoemoe i le Alii ia e taunuu ai faamoemoega. Ia ae ou te lagona lava au Fata o le mea sili o le tatou taua ma manatua i aso faapenei, ia nai tatou matua na finauina ia lo tatou saolotoga. Ia aua e pei ua avea ia le suiga o le olaga ma faafiafiaga ia ma saili ai o tamaoaiga, ia ua pei ua tau faaitiitia ai ma le ma lilofia ia le taua o le sisigafua. Sisigafua o le saolotoga, ia sa asa mai e nai matua ua faiilagi le folauga, e le i faigofie ia mo tatou ia ua aeae i lenei vaitau. Tatou faamanatu pea, tatou faamanatu pea, ia ma faamanatu foi i tatou fanau. E oo mai foi latou taimi ia, latou omai e faamanatu le sisigafua. Sao lelei. Ia, a o le tatou polokalame lea mo lenei aso, o le faasologa o le tatou polokalame, o le news mai le alaata a le 7 e sosoo mai. Ia, o le polokalame mo le fanau, toe silasila mai i le toe faaluina o le tatou polokalame mai le po anapo, o le lauao sinasina. O le ta 12 le aua ne i galo lou Atua. Faamanatu pea le tatou polokalame ma le faapapai i le tatou atunuu, ia manatua pea le Atua. Po o fea lava le tafa o lo o galue ai, po o le a foi le aafiaga i feau ma galuega, aua ne i galo le Atua. Ia atonu foi e taua, a faapea e fai lou aso i lenei aso, ia ta le 12 i le aoauli, toe faafogafoga i le feau o le talalelei, ia, e tatala ai le aso. Ia ona see atu foi lea i le tatou polokalame afiafi, o le ta o le itula e 5 o le tatou sulu aulama, ia ma faasolo atu ai le tatou polokalame afiafi. Maua foi le susuga ia Tapuala ia ma lona soatau i le afiafi a nanei, ia le faatulagaga o le tatou polokalame i le pai i le 12 i le tatou sisigafua. Ia, ae o a ia feau o lenei aso, ia aumai le agaga o le Atua. Manatua le tatalo ia mo i latou o faanoanoa po o manaomia le fesoasoani po o faataotolia, ia tatou tatalo mo tatou. O le fai mai ita i agasala, ia aua le nofo aitalafu. Manuia le alo atu o si o tatou atunuu e faailoga le tatou 60 tausaga i le ta o le 12 a nanei, ia ma faagasolo atu ai i le malama a taeao. Avatu e le Atua lo outou soifua ma so maua ola vaivai. Ia, o le taualuga lena o le tatou Talofa Samoa i lenei taeao. E momoli pea le agaga faafetai tele i lo outou taliaina foi o ma tagata i maota ma laoa. Ia, o le a foi sa matou aga ua le tautamalii i lau faafofoga i lenei taeao, ia malu ave i fale i lou finagalo, ia e matua atu lava i ina, ia e magalo ai so matou faaletonu. Manatua, tausiga o le saogalemu o le tatou atunuu, ia a o tatou aga atu ia mo le faamanatuina o le 60 tausaga ina ia saogalemu i tatou uma i le taunuuga o lea faamoemoe taua o le tatou atunuu. Tatou toe feiloai i le itula e 6 i le taeao a taeao, ia ae mo le taimi nei, ia manuia tele feau ma galuega o le a feagai ai. Tofa soifua.